Saluto al ĉio, jen Evildea via dio. Hodiaŭ estas sabate, verŝajne kiam vi spektos ĉi tiun filmon estos eble post semajno, mi ne scias. Sed dum la sekvaj kvar tagoj mi ferios ĉe la kio estas la nomo denove? Estas Whitsunday Insularo. Do Whitsunday Insularo estas grupo de insuloj, kiuj estas proksimaj al Brisbano, kaj Brisbano estas en alia ŝtato de Aŭstralio. Do mi devas flugi tien. Mi kredas ke estas kelkaj horojn for norde de ĉi tie. Do mi simple intencas hodiaŭ vojaĝi tien kaj komenci mian feston, mian ferion, kaj kompreneble vi devas veni kun mi. Do ni nun estas la flughaveno kaj ni ĵus printis miajn flugbiletojn kaj tie estas la edzino. Do ni simple devas nun trovi kie estas nia flugkajo. Do ni nun estas en la aviadilo, sed mia edzino ĵus diris al mi, ke ĝi ne volas, ke mi filmu ĝin, ĉar ĝi timas pro tio, ke ĝi ankoraŭ ne okupas sin pri sia tualeto. Do antaŭ 30 minutoj mia aviadilo surteriĝis kaj tiam mi devas rapide lui aŭton de la flughaveno. Do jen mia aŭto ĉi tie, estas la plej luksa belaspekta aŭto, kaj nun ni simple iras al McDonald's kaj manĝos iomete, kaj tiam mi devas daŭrigi la stiradon dum eble, mi ne scias, eble 30 minutojn por atingi nian cellokon. Do jen kie ni nun ferias dum la sekva tago, kaj ĉi tiu estas nia dometo. Do mi supozas, ke ni devas elpreni la sakojn nun kaj eniri. Do mi faras tion nun. Do jen nia dometo per la sekva tago. Tie estas la balkono laŭ la homo, kiu preparis ĉi tiun dometon per ni. Ni povas vidi la maron de ĉi tie. Do mi nun testas tiun teorion. Mi ne vidas la maron, sed mi vidas arbaron. Mi supozas, ke de tie super la arboj mi povas vidi la maron, sed fek, tio estas ege alta. Jen nia ĉambro, kaj mi dormos ĉi tie, kaj la edzino dormos tie en la angulo kiel mia hundaĉo. Nun mi simple prenas niajn sakojn kaj bagaĝon el la aŭto. Post tio mi intencas iri al la plaĝo kaj naĝi iomete, ĉar la nuboj nun kaŝas la sunon, kaj tio estas bona kiam vi estas blankulo, ĉar vi ne volas, ke la suno bruligu vian tre fajnan, tre belan haŭton. Do jen la plano nun. Ni simple intencas eliri kaj iri al la plaĝo kaj naĝi iomete. Mi intencas efektive naĝi multe. Hodiaŭ estas ege varme ĉi tie. Mi forgesis, ĉar mi ne loĝis en Kvinslando dum multaj jaroj. Mi kredas, ke mi elmoviĝis el Kvinslando kiam mi havis 12 jarojn, kaj efektive mi nur revenis eble 2 fojojn, sed dum tre mallonge. Do mi nun komencas ŝviti, kaj tio signifas, ke mi devas naĝi. Do nun mi estas ĉe la plaĝo kun la edzino. Ni simple intencas esplori. Eble ni esploros la mangrovan arbaron tie, sed ni vidos. Laŭ la mapo estas malgranda ĝardeno ĉi tie. Do mi simple intencas esplori tion. Sed mi jam ĉirkaŭ veturis ĉi tiun urbeton kelkajn fojojn ĝis nun. Mi ne filmis tion, ĉar mi simple esploris de la aŭto, kaj kompreneble mi ne povas filmi veturante. Mi kredas, ke ĉi tiu urbo estas ne tiom granda. Eble enhavas 1,000-2,000 homojn, mi ne scias, sed vere ne estas tiom granda. Do mi nun estas en la mangrova arbaro, kaj ĉi tio rememorigas min pri kiam mi estis infano. Ofte mi venis al la mangrovaj arbaroj kun miaj familianoj, kaj kiam ni estis ĉi tie, ni ĉiam ŝatis ĉasi tre malgrandajn fiŝetojn, kiuj kapablas promeni sur la teron, kaj la nomo de la fiŝoj estas kotrampuloj. Do mi ne scias, ĉu kotrampuloj troviĝas ĉi tie, sed se mi vidus ilin, mi filmus ilin por vi. Ĉi tiu krabo aspektas kiel Dale. Do mi nomas ĝin Dale krabo. Mi ne scias kial, sed ĉiufoje kiam mi luas aŭton kaj oni donas al mi unu el ĉi tiaj ŝlosiloj, mi tre ŝatas fari ĉi tion, ŝing, ĉar mi imagas, ke mi estas ia gangstero kaj mi ŝatas kaŝe postiri homojn kaj fari tiel. Ŝing! Estas tre stulte, mi scias. Kaj mi ĵus trovis la plej grandan poŝtmonstran pilkon iam ajn. Do ni nun estas en nacia parko, kaj tre proksime, eble vi jam povas aŭdi ĝin, sed tre proksime laŭ la mapoj, kiun mi havas, estas sufiĉe konata akvofalo. Do mi volas vidi ĝin, sed mi ĵus parolis kun unu hazardulino tie,
kai gi diris al mi ke mi nepre devas uzi kremon por protekti min kontraŭ la insektoj, ĉar estas multe da muŝoj kaj aliaj kuloj kaj tiel plu, kiuj simple volas manĝi vin. Sed mi neniam en la vivo havas multajn problemojn pri tio. Tamen la edzino ĉiam la insektoj ege ŝatas manĝi ĝin. Do nun ni sekvas la vojon. Kai tre baldaŭ vi povas kune kun mi vidi la akvofalon por la unua fojo. Do ŝajnas ke jam estas kelkaj homoj en la lageto antaŭ la akvofalo, sed tie ĝi estas. Estas sufiĉe bela loko kaj tre pejzaĝa. I can see his bald patch. So bald. Mi ĵus trovis milojn da ranidoj. Mi devas esti tre zorgema, sed mi volas montri ilin al vi. Rigardu, estas miloj da ranidoj ĉi tie. Saluton ranidoj aŭ bufidoj, mi ne scias precize kiun vi estas, sed saluton ĉiukaze. Kaj ni nun estas je la fino de ĉi tiu filmo. Sed mi devas diri, ke ĉi tiu kanalo nun havas oficialan sponsoron. La oficiala sponsoro de ĉi tiu kanalo estas la Kepler Engine. Estas informo kaj ligilo pri tio en la priskribo sube. Kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ancora ne abonis, ca mi vidos vin cioin en la veronta filmo, ca se vi ne estos tie, mi metos ŝtonojn en vian pantalonon.